البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء وأساتذتنا الكرماء. Para alim, para ulama, para masyayikh, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Mudawi beserta seluruh jajaran keluarga besar èpon sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Bukhari, jhughân abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hadi, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Mayakri, ajunan sè molja Kiai Muhammad Zaini, Magister Pendidikan, ajunan sè molja Kiai Haji Aliman, ajunan Kiai Fakhrul Razi, Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Wahib sè dhâri Telok Lerang, ajunan Kyai Husaini sè dhâri Paret Semarang, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Tohir sè dhâri Paret Kalimantan, bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng. Namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tor jhughân ta' kalèp akhina Al Ustadz Hadhafir, bân dâ' sadhâjâ para dewan asatidz, dewan muallim, lembaga pendidikan, hilangnya mana? Raudhatul Ulum 2, dan seluruh hadirin, hadirat, muslimin dan muslimat yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Para seppo, pinisepuh, secara khusus pemangku Dhisa Buku beserta seluruh jajaran-jajaran dhisa. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan kalabân takdir bân partolongan Allah è malem mangkèn bisa alèngghi, bisa apolong. Karna mon bânnè kalabân partolongan Allah, kaulâ sareng panjhennengngan mangkèn ta' kèra bisa alèngghi kadhi mangkèn. Mangkana torè asokkor pabâli ka Allah, karna ajunan bisa hadir mangkèn è acara sè saè, è tempat sè saè, apolong bân orèng-orèng sè saè, asli bânnè kèng nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan pèlak, bhunten. Bânnè kèng sampèyan hebat, bhunten. Kèng sampèyan termaso' orèng sè èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Pramèla dhâri ka'dinto ngèrèng pabâli ka Allah kalabân sokkor, sehingga kabhâghusân ka'dinto sareng Allah èpaistiqomah dâ' kaulâ ajunan. Karna mangkèn sampèyan nèka ghân hadir saos, nèka dhusana èsapora. Amin, Ka'. Wa' du'aaghi cengngeng, di. Wa' teppa' karè ngapa dinna'. Mala bâdâ sè adhâbu, bânnè kodhu marè pangajiân, orèng tar ka pangajiân nèka ghufira lahu qabla an yakhtuwa. Sabellunna matèngka nèka la èsapora. Amin, dhu, la, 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 uku. Ya Allah. Wah, cengngeng. Salastarèna pangajiân nanti ada panggilan. "Qumu maghfuran lakum," molè, Bu', molè, Ka', kabbhi sampèyan dhusana èsapora. Malaèkat ghi' naghi' anyo'on ka Pangèran, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir nèka bânnè niyat ngajhiyâ kabbhi." Bâdâ mala sabâgiyân sè hadir bânnè kèng ngajhi, kèng penasaran polana koca' sè anyama Tat Holil ghântheng. Kadhi napa dhâbuna Allah, "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Kor la toju' lèngghi apolong, ta' ètègghuni tong-sèttonga, ghân lèngghi èsapora dhusa. Amin, Allahumma. Mangkana mangkèn sè palèng hebat nèka, bân sè palèng ontong sampèyan nèka. Ta' osa majâgâ terop, ta' osa majâgâ panggung, ta' osa ngonjhâng kèyaè, ta' osa madâteng sound system, ta' osa atana', kèng tinggal lèngghi tok ghi' èberri'i berkat, jâgâ dhusana èsapora. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, la entar ka pangajiânna orèng ngettok. Jhâ' rèng ta' modâ. Dhusana èsapora. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mon sahibul hajah, sahibud da'wah sè ngonjhâng nèka mangkèn, Kyai Haji Ahmad Mudawi. Nèka mon èsapora dhusana, patot. Jhâ' amodal. Sampèyan jhâ' karowa model, Ka'. Alè sè patebbel. Lakar sanèka, mangkana mon bu'-kembuk nèka bisa hadir, nèka kèng lakè dhâddhina bhâghus nèka. Lo' padâ bi' rèng lakè' rèya. Ta' mon rèng lakè' masang koca cokop, masang surban cokop, bu mon nèka. Sè kanan ètto' alissa, sajjhâm. Sè kacèr sè mapadâ'â ka sè kanan, jè. Tèghâ ghemmet po' lo' ta' ajhâ. Tajhemmè polè. Laèn sè ècokora, tor kadhâng pas ècokor èpakènè, "Arapa jè, Bu', lè mancèrèt, Lè'?" Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo ècokor èpakènè, èpaghemmet adâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas èyallè èpakaatas, ngallè pondasi. Ding Pangèran la ta' cocok. Wah, pacelleng bân po'lot èngghi. Èngghi bâk acara mantan itu panè perlo paghili alis sè bâbâ. Ca' ghellâ' kakè sè kocangko', Bu. Wah, ta' tao todus sakalè lalangko. Apa sè ta' èpasang rèng binè' mon tar ka acara jiyâ? Cè' èpèpètto' bârna lèma', ebbing, mèra, dongker, bungo, beddheng. Pola tao rèng tantem kampung kana sawit, ro. Ya, itu satengal, rè, Ka', ghi' mirip ngadhira potè, ro. Lebur pana kèdhu pènga' neng konang. Aghi' masang bulu kèjhâ' pasangan, deh. Pada tao limusin. Pramèla dâri ka'dinto, parpangghiyân ka'dinto sareng Allah mandhâr èpadhâddhi lan-jhâlân barokah. Amin. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân futuh, abukka'an atè pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto. Amin. Aponapa sabâb? Karna kaulâ sareng ajunan ka'dinto bisa andi' na' poto-na' poto saè ketika kaulâ ajunan nèka ampon saè. Mon la rèng seppona ngajhi nga' nèka, Bu, insyaallah pottrana saè kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Makanya di belakang ini pentingnya peran guru dan orang tua dalam membentuk karakter anak. Bahwa seorang anak nèka saè napa bhunten ditentukan oleh dua orang ini. Yang pertama siapa? Orang tua. Ini yang dinyatakan dengan al-ummu madrasatul ula, bahwa keluarga seorang ibu adalah madrasah yang pertama. Jhâ' arep andi' ana' bhâghus, mon rèng seppona bhâghus, makè ana'na ta' bhâghus bi' orèng nyangghu, sering saya nyatakan, nih, aing blu, apa bacaan tadi? Nah, apa bacaan tadi, kan? Blu, ghi. Ngghi, la, ghi, la, nèka, pon. Nèka bârâmpa arghâna nèka? 4.000. 3.000. Pon. Aèng ngebblu nèka èjhuwâl 3.000 nèka paju bân sampèyan ngobângè kabbhi. Padahal è compo' ghulâ bân sampèyan sabâk èjhuwâlè 1.000 adâ' rèng mellè. La, kodhi mon ta' parcajâ, Ka'. La, pas maddhâ èng ojhân sampèyan sabâk, rassana padâ, ennengnga padâ bân nèka. Jhuwâl 1.000, bâ' pajuwâ. Anapa nèka mè' paju larang? Nèka sè paju malarang bânnè aèngnga, tapè bâddhâna nèka lho. Maksoddhâ, nèka jhâ' sakènga ta' abâddhâ nga' nèka. Ta' kèra paju 3.000, jhâ' 3.000 nèka larang, Ka'. Jhâ' sanèka 3.000, jhâ' è roma sabâk nèka adâ' sè mellè. Mon ta' parcajâ jhâ' nèka bâddhâna sè malarang, bukka' bi' sampèyan, pas totta' ka plastik, jhuwâl bân plastik. Mon paju 1.000, ghulâ nambâ'âna 100.000 ka sampèyan. Kèng jhâ' ngodhi kabbhi, mon paju bânnya' otang engko' dinna'. Artèna kadhi napa? Nèka sè malarang bânnè aèngnga, tapè bâddhâ. Lha, sanèka na' poto. Na' poto nèka bisa dhâddhi na' poto saè, bisa dhâddhi na' poto bhâghus, mon bâddhâna nèka bhâghus. Pasèra bâddhâna ana'? Sampèyan, Bu. Arèya bâddhâna rèya. Arèya sè nyombhâng. Sè nyombhâng ka bâddhâ. Kaulâ toman ngèdhing pidatona rèng binè' è Sumenep ri'-bâri' apidato. Wah, wajibpon rèng aghâbây ana' padâ bi' aghâbây jhâjhân. Mon sè binè' tokang, makè sè binè' tokang ghâbây jhâjhân, mon sè lakè' sè aghâlui ta' tao, èko. Makè sè aghâlui tokang mon èncer ghâllu, ana'na lemmes, èko. Otabâ sè binè' la tokang, sè lakè' tokang, kèng sè ngopen abit ghâllu. Potton, èko. Dhâddhi, mon andi' ana' celleng, tako' kèng abit sè èyang ka alam bâ'. Kaulâ ngèdhingngaghi pidato nèka kaulâ pas kèr-pèkkèr, nèka kèr-pèkkèr pola engko' lambâ' ngèng ollèna cè' abit. Oca' ghellâ' pentong bân aku arè gitu. Entar dâ'-adâ' pas èco-koco la lalangku. Dengan sanèka mabelli nga' kaulâ nèka sè la bânnè potongan kèya. Jhâ' ta' èkawal, ta' ètemmo jhâ' kèya. Anapa? Ya ta' potongannya. Sè la ta' andi' èlmo pas ghi' celleng. Ya ghântheng lumayan. Ta' èlem dhibi' sapa sè ngalem iki? Lah, seorang ibu itu adalah wadah pertama dan yang kedua adalah bapak. Makanya Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Raji-rajina sampèyan panèka padâ bân sabâ-sabâna sampèyan. Lah, maksod sabâ nèka bânnè karo polana rèng binè' bisa èsaka' di attas di èrèng, bhunten. Jhâ' ghellâ' ta' tao. Tapè è maksod sabâ ca'èpon mufassir, aponapa? Ternyata orèng tempona angang jhâ' foto. Leblas, jeblas, leblas, jeblas, leblas, tempona angang. Jadi sampè' kiamat korang 2 arè angang ngetthok jâ. Dibâgi bulâ ka orèng colong Tad Kholil cè' lèbâr. Ini bulâ ya orèng aghellâ' ya. Pak, èbhândhingngaghi, cè' ghellâ' bâgiyân jeblas, jeblas è foto polè. Jeblas è foto, kèng ta' sa'-kasa'. Èbhândhingngaghi ngara ta' salpa è foto polè ta' salpa. Yâ ta' kèra salpa, cè' lakar aslina ta' salpa rèya. Jangan ngejapus. Cè' ghellâ' tempona sè manis ta' è foto, pan. Dhâddhi ghellâ' kèng nyèndhemè sè angang jiyâ. Anang sabbhâr, Bu. Terros, iyâ, terros, iyâ, terros. Arè jhelling lagi mon jâgâ di-budi kèng ngakemmè. Terros lebir cok tabu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nisa'ukum harsul lakum. Istri-istri dan wanita-wanitamu adalah ladang bagimu. Maksod tami èkabâlâ ladang napa? Lah ca'èpon mufassir, aslina ayat nèka ngartèyaghi orèng men-namen nèka bhâghus ta' bhâghus nèka tergantung sabâ. Orèng namen padi, makè bighina ta' patè ghântheng, kèng mon sabâna landhu, jhulu' tombuna. Kèng orèng namen nèka makè padina ghântheng, kèng mon sabâ ta' patè ghântheng, ta' kèra jelas ènggi. Dhâddhi, pottra saè ta' saè yang menentukan pertama kelompok nèka lao' napa dhâjâ? Iyâ, Rab. Itu kok nggak bisa kabbhi dhâjâ, dhâjâ. Nèko cè' gupek kang ngarasa ghulâ. Kelompok sampèyan, Bu. Mon sampèyan nèka saè, pottrana bhâkal saè. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'atu imadul bilad." Perempuan itu adalah tiangnya negara. "Fa idza saluhat, saluha sairu biladi kulli." Kalau perempuan baik di suatu tempat, kalau perempuan bagus di suatu daerah, daerah itu akan bagus. Daerah akan bagus tidak ditergantungkan kepada seorang kiai, tapi tergantung seorang perempuan. Rasulullah yang menyatakan, bânnè ca'na ghulâ. Rèng binè' pang-pangnga naghârâ. Nèka makè lemes-lemes pang-pang ka' ènggi. Apa malemmesan pang-pang sira ghellâ'. Mon sampèyan saè, bhuku' nèka bhâkal saè. Mon sampèyan nutupi aurat kabbhi, akodhungan kabbhi, kè' lakè' ta' kèra ama'siyat. Ama'siyat bân sapa mon bu' sè tadâ'? Mon sampèyan ngangghuy legging, yâ. Makè ghuna ngampong. Terkadang ghulâ pidato acara mantan sèng sèyang ro' Madhurâ, sopajâ adâ' nèka binè' sè ngèdingngaghi sambi kembhân anang. Iko anang nangis. Kembhân anang nangis èkaloppaè jhâ' ghulâ pidato, mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bhegghân. Yâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah, cè'. Cè' dengan kèng yang kaè. Bhâghus, èdu'aaghina sè hadir. Ènte' ghâllu. Ta' temmo du'ana la kala amin, mi, Pak. Èdu'aaghina sè hadir kabbhi mandhâr dhâddhi orèng binè' soleha. Amin, Allahumma. Èdu'aaghina mandhâr sampèyan andi' pottra soleh bân soleha jhughân. Amin. La mangkana nèka bâddhâ nèka mon saè. Makè la essèna, aslina nèka èbukka', nèka mon ètetta' ka aèng, èjhuwâl aèngnga, aèngnga ta' payu. Anapa? Bâddhâna ta' noro'. Berarti bâddhâ sè larang. Mon mangkèn nèka aslina aèng ètetta' èbuwâng, pas èghântè'è aèng ojhân. Èbâghi ka ghulâ. Ènom ta' ènom bi' ghulâ? Ènom, jhâ' ta' tao ghulâ. Sè pentèng bâddhâ nèka. Artèna bâddhâ nèka sè bisa mabhâghus essè. Mangkana dhân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. È Madhurâ nèka bâdâ istilah sanèka. Mon bâdâ na'-kana' bhâghus, na'-kana' binè' saè, kèng rèng seppona ta' saè. Tatangghâ nèka curiga ka ana'na makè saè. Rèng seppona ta' bhâghus, ta' abhâjâng, apèsowan, ahli ma'siyat, pas ana'na èpamondhuk, pas alèm umpama. Tatangghâ nèka pagghun curiga. Cong, kakè ma' semma'-semma' ka ana' nganu rowa, Cong. Èngghi anapa? Kakè kèng ta' tao, Cong, rèng towana, Cong. Bhunten pottrana bhâghus, Cong. Ca'na rèng Madhurâ ro, kalènthang jibuna maronggi. Pala rèng towana ngalanthang maghi budhung dengghi. Padahal ana'na saè, kèng polana rèng seppona ta' saè, orèng curi. Bâlik mangkèn. Rèng seppona sè bhâghus, ana'na sènten. Rèng seppona alim, rèng seppona ahli tahajjud, rèng seppona nutupi aurat, rèng seppona bhâsana saè ahli ngajhi, andi' èlmo, andi' pottra mangkèn ta' saè, entar ka tatangghâ, kaca èpènthong èbhâbhâsa, kembhâng ètèmpak, potong, bâgiyân bu-tombuwân kabbhi paèrabâs kabbhi. Tatangghâ tadâ' bângal ngoca', tadâ' bângal ghighir, bâdâ apa, yâ? Lora ngamok, karana palèng kèng bâdâ musibah. Sèttong ngoca', "Turun, turun, hilap, hilap." Bânnè hilap, masakkat. Kèng polana rèng seppona saè. Na' poto nèka iyâ paghi' saèna. Artèna, saè bhunten na' poto. Sè palèng menjamin pertama kali nèka orèng, mon lè compo' nèka rèng seppo ngajhi, haram ana'na ngajhi. Èngghi napa èngghi? Pas bapa' ngala' Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin." Mon la bapa'na sè ngala' Qur'an, makè embu'na noro' Qur'an kèya. Èngghi napa èngghi? Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Ana'na sè ngodâ'ân pas ngala' Qur'an kèya. Bismillahirrahmanirrahim. Ucapai baba ngaji bi banga pes buta capai ta babi buta. Ta capai ta ngapes unim capai mata capai ta tahu mata. Sè palèng ngodâ omor 3 taon pas ngala' qiraati. Bismillahirrahmanirrahim. Jin capai ja tanwin jan. Jin ngaji ja tanwin jin. Jin ngapes ju tanwin jun. Jan anjing. Nyamana ta' tao, Bu. Sè penting keluarga saè, keluarga bagus, anak pasti noro'. Nah, ini yang dimaksud al-ummu madrasatul. Mangkana kalau ada anak kita yang masih berada di lingkungan pondok pesantren, asakola ka madrasah, mon dâpa' ka compo' umpama ta' patè bagus, yuk kita harus kontrol bersama-sama. Mè' tako' pola bâdâ sè konslet, ngghi. Karena sekolaan nèka bân pondhuk nèka tadâ' sè ngajhâri ta' bagus. Èngghi napa èngghi? Adâ' sekolaan ngajhâri ta' bhender, èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon bâdâ takalèro, bâdâ sala, torè introspeksi. Pola kèng engko' lambâ' ampo apèsowan, tang ana' mè' ampo apèsowan kèya. Karena bapa' bân embu'na mon apèsowan, ana' jhung pasèyan polè. Mon ta' parcajâ, dhiyâghi. Kakè cong mè' nga' patè', kakè jhâ' buru nalas. Ngol ngalto' buru nalas. Apa napa sebab? Karena karakter bagus ta' bagus dari orèng seppo nèka pastè toron ka ana'. Lah, makanya kata ulama, mon ana' nèka terro saya, maka proses dari awal itu dimulai dari orang tua. Yang pertama, mulai dari proses pembuatan tahap awal. Jhâ' sampè' kaloppaè ta' maca bismillah. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ta' dhâddhi, apa ca'na Allah Ta'ala? Karena sè jelas mon ana' nèka bânnè urusanna manossa, ngghi. Ojhân nèka bânnè urusanna manossa. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn acara molaè bâri' ghellâ' ghi' lagghu ternyata ojhân, ca'èpon. Ghellâ' dhuhur ojhân, ngghi. Ojhân nèka bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan, padâ bi' ana' nè, sè pentèng la usaha. Mangkana Madhurâ nèka Kè Abdullah Sakhol Bhângkalan, rèng seppona Ra Fakhri, nèka toman ècabisi masyarakat, "Kèyaè, nyo'on barokah." Bâdâ ponapa? Dân ghulâ abâdâ'aghin acara terro ta' ojhâna. Èdhâbuwi sareng Kè Abdullah, "Ghâmpang mon terro ta' ojhâna. Kalako duwâ' parkara ta' kèra ojhân." "Napa, Kèyaè?" "Sè partama, sampèyan maca ayat kursi nem kalè." "Oh, èngghi. Sè nomer duwâ' napa, Kèyaè?" "Sè nomer duwâ' acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Mangkè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra ojhân. Dhâddhi, mon mangkèn nèka ojhân, bânnè kèng acarana teppa'na ojhân, kèng lakar acarana èsabâ' ka ojhân. Jhâ' lakar bâktona ojhân mangkèn nèka. È Madhurâ nambhârâ', èngghi. È Pontianak padâ jân-ojânan jhughân. Mandhâr bi' Allah, meskipun dâlem kabâdâ'ân bâk sè ca-bâca, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin. La ojhân, na' poto nèka urusanna Allah. Padâ masalah ana' nèka. Sè pentèng la usaha dhimèn. Dhâddhi ta' dhâddhi, napa ca'èpon Ghustè? Sè pentèng la usaha. Ca'èpon rèng Madhurâ jhâ' maso' KB, maso' KB bhâi. Kan èngghi, karna mon è Madhurâ nèka mangkèn rèng alakè abinè terro kadhâng pas maso' KB kaadâ'. Padahal mon bi' po-seppo kan èpessen bâlâmbâ, "Sènga', Cong, jhâ' a-KB yâ, lè lekkas andi' ana'. Orèng lakè binè jâ, Cong, mon andi' ana' sekken nè." Ghi' nyambit, mon andi' ana' bânnè jân lorga, kan. Sekken, maksod sekken nèka ikatan keluarga lakè binè nèka sekken. Orèng mon la andi' ana', makè sè binè peggel ka sè binè, mon enga' ka ana' burung sè èterraghi sè binè. Nèka nyamana sekken. Èngghi? Makè sè binè peggel ka sè lakè, kèng mon ngabâs ana' burung sè ngangkowa sè binè. Nèka sè ènyamaè sekken, bânnè, Ma. Ta' ghellâ' ta' tao. Nè'-kènè' neng dâ'-adâ' ngèdingngaghi. Usaha la harus. Mangkana ca'èpon bâdâ upaya mon terro andi' ana' lakè' biyasana ènadâri èkawaris lakè'. Tang ana' è dâlem tabu' rè kor lakè' bi' engko' ènyamana Muhammad. Nèka ca'èpon èkawaris lakè'. Nèka kèng usaha. Masalah bi' Allah èparèngè binè' ghi napa kasokanna Ghustè? Cara, mon ca'na rèng tanè bâdâ kèyaè Madhurâ, mon terro andi' ana' lakè' ongghâ dhi kanan. Terros toron ka kacèr, nèka èkawaris lakè'. Mon terro binè' bâlik, ongghâna dhi kacèr, toron ka, mon terro ta' andi' ana', ongghâ dhi kanan, toron ka kacèr, jhâ' bu-ambuwân sakalè. La laèn dong bhâi aku aja. Ta' ngartè kan. Lah, baru kalau sudah dari awal diawali dengan kalimat Allah, dhâggi' neng pertengahan kandungan nèka mon ana' terro saè nèka èpakon salamet. Lah, itu lingkup keluarga. Dhâddhi na' poto nèka saè keluarga yang paling menentukan pertama kali. Mangkana mon è Madhurâ ada istilah selamatan 4 bulan kandungan. Berdasarkan salah satu hadis di Arba'in Nawawi, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yauman nutfah, thumma kana 'alaqatan mithla dhalik, thumma kana mudghatan mithla dhalik, fayunfakhu fihi ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqi wa ajalihi syaqiyyun aw sa'id." Al-hadis, aw kama qal. Ketika kandungan è dâlem tabu' 4 bulân, fayunfakhu fihi ruh, maka tabu' nèka sareng Allah ètiyopi nyabâ melalui malaèkat, ana' nèka odi' dâlem kandungan 4 bulân. Manossa nèka sadhâjâ nèka ngalamè odi' du kalè, matè du kalè. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, thumma yumitukum, thumma yuhyikum, thumma yumitukum, thumma ilaihi turja'un." Manossa rèng pogu', kadhi napa kaulâ ajunan kafir dâ' Allah? Panjhennengngan partama èbâdhiyaghi dâlem kabâdâ'ân matè. 4 bulân matè. Samponna 4 bulân, fayunfakhu fihi ruh, pas odi'. Mon 4 bulân odi' ta' odi', Bu? Mè' pangghi jhâ' odi', Bu. Aghuli, Bu. Mon ta' aghuli, Bu, matè. Èli-ghuli, Bu, odi' polè. Pènteran bân kaulâ berarti. Fayuhyikum, marè matè. Pas èpaodi' è lem tabu'. Dhâddhi è lem tabu' nèka ngalamè matè pertama kali, odi' pertama kali. Sampè' mangkèn nèka termasuk odi' pertama kali. Lagghu'-lagghu' èpasèdhâ polè, nèka sèdhâ sè nomer 2. Tsumma yuhyikum, pas èpaodi' polè è alam barzakh, nèka odi' sè nomer 2, pas ta' matè kèya. Mangkana manossa nèka ngalamè matè du kalè, odi' du kalè. Mon èkèr-pèkkèr, kamma lanjhâng odi' bân matèna? Ta' tao sampèyan. Bu, kamma lanjhâng odi' bân matèna? Haji, maha ghellâ' kakè bang pontong bân ribu. Kamma lanjhâng odi' bân matèna? Odi'. Pènter ghâllu sampèyan, Bu. Lanjhângan odi'na manossa. Matèna nèka è lem tabu' tok, nèng 4 bulân èngghi napa èngghi? Odi' è lem tabu' 5 bulân, pas lahir sampè' mangkèn. Odi' saos, ghân mangkèn la bâdâ sè omor 50, matèna lambâ' nèng 4 bulân. Matè ghu'-lagghu', èpandi'in, èbhundu', èbhâjângaghi, èkobhurraghi, palèng coma 4 jhâm. È lem kobhur, odi' polè. Sampè' bilâ? Ta' tè-matè kèya. Dhâddhi matèna manossa nèka mon èpapolong coma sekitar 4 bulân 4 jhâm, sementara odi' mangkèn saos bâdâ sè omor 50, bâdâ sè omor 60. Kamalanjhâng odi' bân matèna, Bu. Iyâ, kok. La 4 bulân nèka salameddhân untuk anyo'on ka Allah. Mangkana ketika 4 bulân èmaosaghi surah Yusuf, èmaosaghi surah Muhammad, èmaosaghi surah Maryam. Lakè' mon ghântheng, mandhâr ghânthengnga padâ bi' Nabbhi Yusuf. Mè' èmaca'aghi surah Muhammad, akhlakka ma' lè padâ bi' Ghustè Kanjeng, loh, kamma ghântheng Kanjeng Nabbhi bi' Nabbhi Yusuf? Iyâ ghânthengan Kanjeng Nabbhi. Jhâ' rèng adhâbuwâghi, "Kana Nabi ahsanan nas khulqan wa khuluqa." Tadâ' orèng nèka sè lebbi ghântheng dâri Ghustè Kanjeng Nabbhi. Mè' èmaca'aghi surah Yusuf, Nabbhi Yusuf nèka ghânthengnga, ghi' ghânthengan Kanjeng Nabbhi, kèng Nabbhi Yusuf nèka nakèr jhâdhin. Sampè' rèng binè' sè ngabâs Nabbhi Yusuf nèka tanangnga èsèksèk nèka ta' èghâressa. Mon Kanjeng Nabbhi nèka ghântheng kèng lo' nakèr jhâdhin. Kèng coma palèng ghânthengnga Kanjeng Nabbhi. Mo'jizatta Kanjeng Nabbhi nèka lo' toman kala. Mon apolong bân orèng jhubâ', ghânthengan dhiddhi'. Mon apolong bân orèng pandâ', tèngghiyân Kanjeng Nabbhi dhiddhi'. Apolong bân orèng kodhing, kodhingan Kanjeng Nabbhi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabbhi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghânthengnga luar biasa, ghânthengan Kanjeng Nabbhi dhiddhi'. Pokok percis ghulâ nèka, bukan? Ta' parcajâ. Bâdâ remma' adinna. Ghulâ nèka mon apolong bân orèng pandâ', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Mon apolong bân orèng celleng, ghulâ karo cellengan dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', ghulâ karo. Makanya dibacakan surah Yusuf, ana' sè è lem kandungan ma' lè. Budhu ka situ. Bismillahirrahmanirrahim. Èngghi, ghulâ sè ngènom sampèyan sakemmè marèna. Ghânthengnga ma' lè padâ bi' Nabbhi Yusuf, manabi lakè', mon binè' ma' lè padâ bi' Siti Maryam. Dhâddhi orèng binè' solehah sè ta' pernah amaksiat ka Allah, akhlakka mandhâr padâ'â bi' akhlakka Ghustè Kanjeng, mangkana 4 bulân. Loh, biyasana salameddhân mè' 7 bulân. 7 bulân nèka aslina bânnè salameddhâ ana', salameddhân ma' lè ghâmpang rèm. Kèng mon ketika 4 bulân ta' èsalameddhin, saè papolong è 7 bulân. Nah, karna adâ' kalèrona adu'a, bhunten. Ngonjhâng orèng lebbi dâpa' ka bitongan 40, nèka èdhâbuwâghi sareng ulama, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika bâdâ perkumpulan pas lebbi 40, setiap 40 nèka bi' Allah èangka' bâdâ sè dhâddhi wali sèttong. Mangkana ketika salameddhân khitan, salameddhân hamli, salameddhân wiladah nèka makompol orèng, mè' parlo makolong orèng, mè' ta' la ngonjhâng kèyaè kasorang. Ketika akompol 40 kadhi mangkèn, nèka bâdâ sè èangka' dhâddhi wali sèttong bi' Allah. Mon mangkèn 80 sè hadir, duwâ' èangka' dhâddhi wali. Mon mangkèn 120 sè hadir, tello' èangka' sementara dhâddhi wali. Du'ana Kholil Yasin mungkin ta' paraddu dâri sè èangka' wali sè tello' nèka bhâkal èghibâ bi' Allah, bhâkal ètarèma. Allahumma. Mangkana du'aaghi, pottra kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi pottra na' poto sè saè. Amin. Mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Nèka pastè ètarèma. Apa napa sabâb? Karna bâdâ sè wali di tengah-tengah kita. Mangkèn nèka mon terro bâdâ wali, ghi-naghi mapolong orèng sanèka. Mon ulama lambâ', bhunten, wali nèka ghâmpang mon lambâ'. Mon lambâ' nèka ta' osa kèng pas pol-kompol sanèka bâdâ wali. Orèng nèka lambâ' rata-rata dhâddhi wali kabbhi. Jhâ' wali lambâ' nèka ghâmpang, lo' bâdâ bi' mangkèn malarat. Lambâ' nèka andi' binè calèpèr, pas sè lakè' lo' tomana labân. Wali sè lakè'. Mangkana è kètab bânnya' sejarah rèng lakè' nèka sampè' macan nèka tundhu' ka rèng lakè', olar tako'. Pola ahli ibadah, bânnè, kèng andi' binè ghighir tok, sè lakè' nèka ta' nyambit neng-enneng sè nèka. Èangka' dhâddhi wali. Sampè' Imam Ghazali adhâbu, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya." Mon bâdâ rèng lakè' sabbhâr ka lèsanna orèng binè', maka nèka bânnya' cobâ'ânna para wali-walina Allah. Maksoddhâ, è zamanna Imam Ghazali, Bânnya' orèng lakè' èangka' dhâddhi wali bi' Allah, bânnè kèng atarakat. Bânnya' orèng lakè' èangka' dhâddhi wali bi' Allah, bânnè kèng ahli adzikkir, bânnè kèng ahli abhâjâng, kèng andi' binè calèpèr sara. Sè lakè' neng-enneng, ta' èdhing-kèdhingngaghi, ta' èlabân. Sè lakè' nèka wali. Mangkana mon sampèyan andi' binè calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Iyâ, pola ètorot pola dhâddhi wali murid, lho. Pola andi' ana' bâllu' èsokol kabbhi, kanto ta' dhâddhi wali. Mangkana, ketika 4 bulân, ngonjhâng orèng, èpagenna' bitongan 40. Mangkana sampè' solat jenazah nèka sè saè èdhântè'aghi 40. Nèka dâlem kaidah fikih, kalau tidak sampai hatkan li hurmatil mayyit. Mon adhântè' ta' sampè' nangèna ka mayyit, ta' sampè' mayyit aobâ, nèka langkong saè èdhântè' ka bitongan 40. Anapa? Karna bâdâ dhâbu, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliyya." Bâdâ sè wali ketika èangka' dâri 40 ka'dinto. Kèng mon tè'-dântè' macem abit orèng ta' lem dâteng ka mayyit nèka, tèghâl ta' osa dântè' 40, makè ka mennèm bhâjângaghi, kèng coma essapa padâ dhâddhi tello'. Imam è duwâ', makmum è budina, duwâ' è budina, duwâ' è budina. Sanèka carana abhâjângaghi mayyit ketika ta' dâpa' bitongan 40. Dhâddhi ketika dâgghi' ta' èbitong bânnya'an, maka bi' Allah èbitong essapa, nèka tello sop amponan. Èngghi, karna ghulâ bân sampèyan nèka mon matè ta' padâ bân kèyaè, tantona. Mon Kè As'ad Samsul Arifin, Sokoraja, nèka ketika sèdhâ, èsabâ' ka masjid jenazana, orèng nèka sè entar nèka abu-èbu. Pan è masjid jenazah èsabâ', orèng nèka langsung apoter, abhâjângaghi, ta' tao bâdâ sè adhep dâjâ sè abhâjâng, bâdâ sè adhep tèmor. Ghupo, ka dâri terro abhâjângaghi, na tako' ta' nyapo'. Kiblat tèghâ sala. Sakèng dâri rammèna orèng sè arabât ketika kèyaè wafat, kèng mon ghulâ bân sampèyan ta' ètemmo. Salana matè lampu. Marèna Isya. Sala adâ' iyâ paghi' jân-ojân. Wah, bâdâ siaran. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ding jârèya jâ' ngoca' anjâli matè sè malem. Rèng matè panglo. Pola ta' entar la jâ' entar dâ' iyâ. Sala jân-ojân. Ta' tao matè. Setengah jam lèbât. Arè kè bahas rèng towa tok ghi' ta' ghuru, dong. Bahas rèng towa sajjhâm, pas bahas ghuru sajjhâm, bahas ana' sajjhâm, pas 3 jam bisa ghi. Dhâddhi molaè dhâggi' sampè' kol 12. Onèng kol 12 sampè'. Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandhu. Jâ' lem-malem ngajhi, na'. Mon sè èbâbâ terros. Jâ' sampèyan ta' lesso. Ghulâ nèka bâri', Bu. Sèyang è Madhurâ pangajiân saarè. Malemma berangkat dhân ghulâ morib sambi ajhân-ojhân. Dhâri pangajiân nèka langsung dâ' ka Juanda. Karna pesawat dhân ghulâ ghellâ' nèka berangkat jam 7 pagi. Dhâddhi molaè malem ta' terro è roma ghulâ. Nèka kanto pas samènggu, dâ. Molaè dhâri kanto ghulâ minggu yang akan datang, nèka jam 12 pesawat, dâpa' ka bandara Juanda nèka sekitar jam 2, nèka langsung dâ' ka daerah Montor Banyuates ba'da maghrib, ba'da isya ka Katapang, ta' molaè ka roma. Molaè ka roma dâpa' kol 2 parkiraan pagi berangkat polè ka Mekkasân. Bhender sanèka. Mangkana ana' ghulâ nèka è roma abit sè andi' alè', Bu. Cè' tèghâna mon dhing dinna' jâ. Ghulâ bâri' nèka taon bâri' nèka jadwal nèka 14-an. Pangajiânna sekitar 25 tempat pengajian. Mangkèn asli mènta bârâ, kèng bi' Kè Wahib bân bi' Kè anu, yâ. Bân bi' Kè sapa jâ sè mèra, jâ? Bân bi' Kè Husaini jâ, pas bi' jadwal pagghun soro ongghâl lagi nongghâ, mon teppa' ka sè lola pas èkalakal lè, lè. Èngghi, 14 arè. Pas taon dâteng ro 14 arè polè, samènggu pal ta' endâ' toro' ta' entar kèya bi' ghulâ. Ghulâ bânnè kèng berrâ' masalah adâ'wa samènggu, bhunten, kèng mon sampè' 14 arè salebbâr lorga kabbhi. Ca' ghellâ' ta' tao. Yâ, kan? Mon sampèyan nyaman, polè teppa' bân keluargana polè. Ghulâ palèng la koro ghulâ dâggi' kon Kè Tohir nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, jadi proses 4 bulan itu, ini adalah memohon kepada Allah agar takdir yang ditulis oleh Allah menjadi baik, ajalihi, rizqihi, syaqiyyun aw sa'id. Dari rizkina, dari ajalla, syaqiyyun aw sa'id, itu ditulis pada usia 4 bulan kandungan. Dhâddhi tolès, manossa nèka dhâggi' bhâkal soghi napa bhunten, lanjhâng omor napa bhunten, nèka 4 bulan kandungan sudah ditulis. Rizkina manossa nèka cem-macem, mon ca'èpon ghuru dân kaulâ, Kiai Haji Zarkasi Abdul Hamid, Senasen pernah menyatakan sanèka. Rizkina orèng nèka ca'èpon bâdâ tello'. Ngghi. Bâdâ tello' macem. Sè partama, bâdâ rizkina manossa nèka padâ bi' ghâttèng. Mending ghâttèng sampèyan. Ghâttèng nèka ta' alako, coma aghâbây roma tho', aghâbây pondhuk pas neng-enneng. Lala' lèbât cekka' èkakan, rengngè' lèbât cekka' èkakan. Kalompo' sèra, kalompo' kèyaè. Mon kaulâ bân sampèyan jhâ' dhâddhi tapèng sor dhâggi'. Makom laèn, bâdâ makom kasbi, bâdâ makom tajrid, ca'èpon kètab Hikam. Jadi memang ada perbedaan. Mon kèyaè nèka, masemma' ka Allah, ta' kèra-pèkkèran rizki, kèng rizkina noro' bunte'. Mon kaulâ bân sampèyan bânnè makoma, ya usaha adu'a. Polana kaulâ ngoca' sanèka, sampèyan pas è mosolla, lagghu' molaè sobbhu sampè' dhuhur, pas moter tasbih ta' ambu. Enjâ' mattowana ngoca' dâri bâbâ, "Poter tasbihna, Cong, pan lapar kella tasbihna jârèya." Enjâ' lagi naguring, ta' ngakan la-kellana tasbih, dikira narèng. Bhunten, alako, alako. Mon kèyaè bhunten, la. Ongghu kèyaè nèka malem kol 3 jâgâ. Mangkè sampèyan padâ kol 3 jâgâ, ghi. Ngala' senter. Ngobur. Kèyaè nèka mon malem jâgâ nèka tahajjud. فمن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Atahajjud pas maca Al-Qur'an. Sanèka, kèyaè nèka. Mè' ta' mora'a rizkina. Begitu juga Rasulullah. Kanjeng Nabi nèka bân malem atahajjud. حتى تورمت قدماه. Sampè' Kanjeng Nabi nèka palomampa'na nèka bârâ, ghi. Sokona, bahasa kasar. Palomampa'na nèka sampè' bârâ gara-gara tahajjud. Sampè' Siti Aisyah rajâ sè palèng ngodâ nèka tambhuruwân. Kanjeng Nabi, "Sampèyan nèka rajina sanga', bergilir sanèka. Sè ollèya samalem la kècè' abit, dâpa' kanto bânnè pas sadhâjâ tho' samalem, pas ghi' abhâjâng satengnga malem. Sampèyan kan la èjhâmin sowarghâ. Sampèyan kan la èjhâmin dhusana tadâ', tèghâl la jhâ' abhâjâng tho'." Kadhi napa Kanjeng Nabi ajâwâb, "أفلا تحب أن أكون عبدا شكورا يا حميراء؟" Kakè ta' senneng, yâ, mon ko' dhâddhi orèng sè asokkor ka Allah. Justru polana engko' èjhâmin sowarghâ, justru polana tang dhusa èsapora, engko' jhâ' ibadah sebagai tanda syukur dâ' Allah Subhanahu. Karena Siti Aisyah nèka bâk sè momanja, Kanjeng Nabi mon asolat nèka èganggu bi' Siti Aisyah. Kanjeng Nabi pan bhâjâng tahajjud, Siti Aisyah pas aghentang, yâ, adâ. Cuman Kanjeng Nabi nèka imanna tebbel, ta' terganggu. Ngallè, abhâjâng polè, aghentang, yâ, adâ Siti Aisyah polè. Ta' terganggu, ngallè, abhâjâng polè. Kèng mon teppa' ka sè neggu' mik rèya, Bu. Mon pas dâtengnga pangajiân, pas abhâjângnga solat hajat, kol 7 malem, pas nè'-binè' aghentang, yâ adâ' ruku' langsung asojud ka bâbâ. Pramèla dâri ka'dinto, anak yang dalam kandungan itu dimohonkan kepada Allah. Ma'lè dhâddhi orèng sè saè, ketika 4 bulan, rizkina nèka ampon èator. Ada yang menjadi seperti kiai. Rizkina ghâmpang. Cokop ghâbây compo', ghâbây dâlem, ghâbây pondhuk, sareng Allah èyatorè. Èngghi, kiai nèka mon malem atahajjud, jâgâ pagi, bhâjâng sobbhu. Marè bhâjâng sobbhu, nunggu isyraq. Marè isyraq, nunggu duha. Marè duha, asarèn polè. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum," tamoy lagi. "Bâdâ ponapa?" "Anu, Kiai, ta' langkong lagghu' malem andi' acara salameddhân pola bisa rabu, hadirraghi." "Oh, èngghi." Amit, 100.000. Mon 100, yâ mon 50, yâ 50. Bâgi mon sampèyan ca' cem-macem, Ka', èngghi. Pas tèdung kol 9, pas bâdâ tamoy, tok, tok. Aduh, macem padâ bân kiai. Keluar. "Kakè, Ka'?" "Iyâ, Lè'." "Apa, Ka'?" "Ah, andi' bâjâng ro, Lè', pola andi' èghâllu-ghâllu." Iyâ, sala ta' nyongkem, naghi. Lain makom, ghi. Jadi memang ada makomnya, makom ghântèng. Ca'èpon ghuru dân kaulâ Kè Haji Zarkasi sanèka bâdâ makom, nèka makom perrè'. Napa perrè' nèka? Perrè' nèka lakona ta' jhâu, ngampong ka jhârâjâ, èyagghâ ngallè ka matèmor, dâ' iyâ. Èyagghâ ngallè ka jhâlâu. Nangki. Nah, sanèka perrè'. Bâdâ sè makom nèka makom dâlko', dâlko' nèka naghi tèng ka tasè'. Èngghi napa èngghi? Ngallè dâri Madhurâ, dâri Madhurâ. Lèng ka tasè' ka Pontianak alako, terros ta' lè-molè kèya. Ipah bânnya' rèng Madhurâ. Tinggal è ka'emma saos, sè penting pagghun ibadah ka Allah, insyaallah barokah. Amin. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah barokah kabbhi. Amin. Karena Madhurâ nèka termasuk paling bânnya'. Dan kaulâ bulan Januari kemarin itu pengajian di daerah Pangkal Pinang. Pangkal Pinang nèka termasuk 50-50, 50 persen, 50 persen antara Melayu dengan Madura nèka padâ. Pontianak nèka 90 persen Madura nèka. Dâgâ ghulâ sè bânnè rèng Madura mon ka' kanto. Èngghi napa èngghi? Ke Banyuwangi, Jember, Sidoarjo, Lumajang, Pasuruan, Madura kabbhi, Madura swasta. Mon sè compo' nèka kan Madura negeri èngghi, sè nèka Madura swasta. Nèka bârâng nèka termasuk Madura swasta sampèyan. Madura kabbhi. Mandhâr bi' Allah, Madura è ka'dimma saos bâdâ mandhâr padâ'â dhâddhi lan-jhâlânna barokah. Allahumma. Jadi, rizkinya, ajalnya, itu pada 4 bulan. Terus apalagi, syaqiyun au sa'id, orèng bhâjjhrâ napa bhunten, 4 bulân nèka ampon ditentukan. Mangkana ketika 4 bulân èsalameddhin. Mon 4 bulân ta' èsalameddhin, salameddhin 7 bulân. Ta' napa padâ èngghi. Jhâ' la du'a nèka, mangkana sampè' ka Jakarta ada istilah selamatan 7 bulanan. Mè' nyamè selamatan 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ. Tingkepan. Apa tingkepan? Yâ, polana tabung malèntèng ollèna kep-kepan. Madhurâ, sabâgiyân ngoca' pèlèt betteng. Apa pèlèt betteng? Yâ, polana ollèna alèt-lèt bâktona petteng. Buku, pèlèt kandung. Apa pèlèt kandung? Ollèna alèt-lèt bâktona tè. Kan sanèka mon rèng Madhurâ. Ètemmo jhâ' rèng Madhurâ nèka sanèka mon nyamaè. Mè' nyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Mè' nyamaè rokat, terro kèng ta' angkat, yâ la sombhângan. Mè' nyamaè rajâng, mon èangghuy ngara sè mononjhâng. Mè' nyamaè landhu', akellan sè monondhu'. Mè' nyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Mè' nyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârungkong. Mè' nyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Nèka Madhurâ nèka. Aslinya yang selamatan untuk anak itu 4 bulan. Kalau sudah 7 bulan, nèka bânnè selamatan anak, tapi selamatan ghâmpang rèm. Dhâddhi mon sampèyan nèka ngandung, kabâlâ ka sè lakè', "Ka', 4 bulân, Ka', salameddhi, Ka'." "Arapa, Lè'?" "Ana'na lè bhâghus." "Oh, iyâ, Lè', salameddhi." 7 bulân kabâlâ polè, "Ka', salameddhi polè, Ka'." "Lè, jhâ' la marè, Lè'." "Ajukan salameddhi ana', Ka'. Arè 7 bulân salameddhi ma' lè ghâmpang rembi' ghu-lagghu." "Eh, para' rembi'â, Lè'?" "Iyâ, Ka'." "Oh, iyâ, ente', Lè', mon para' rembi'â lan-jhâlânna ghi' èlegghâ'na ghâllu." Maksudnya lan-jhâlân roma ka sè legghâi, tako' dhâggi' pan rembi' bâdâ rèng nyandhâ' sini kan. Lahir, baru kata ulama harus adzan di telinga kanan. Kenapa? Agar kalimat tauhid masuk pertama kali. Agar didengarkan kalimat Nabi pertama kali, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lagghu'-lagghu' pan ngèdhing adzan nèka langsung ka masjid. Anapa? Ghi' kènè'èng la iyâ. Iqamah sè kacèr, èpakon maosaghi kulhu tello kalè. Kèng patotop bânnè kulhu, kulhu, kulhu bânnè. Itu kok bagus cè' jujur sampèyan. Ustaz soro maca'aghi kulhu, kajâ kulhu. Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, terus bacakan lagi surah Al-Qadar. Faidana napa? Mon bâdâ na'-kana' kènè' lahir, dibacakan Al-Ikhlas wal Qadar. Na'-kana' nèka èjâgâ bi' Allah, mulai lahir sampè' matè, ta' kèra torasa'a zina sama sekali. Pendidikan napa bhunten? Pendidikan napa bhunten? Pendidikan. Lalu ada istilah tahnik. Napa tahnik? Tahnik nèka Nyarè wâ'-buwâ'ân sè manès sè bânnè massa'an apoy. Mon neng kètab nèka korma. Ta' onèng kanto. Accem polana. Sawit. Oh. Asal misal ghellâ' bâri' lampèdeng. Wâ'-buwâ'ân nèka èdhâ'ârraghi ka ulama, tapè bânnè ulama èdhâ'âr dhibi', bânnè. Dhâri lèsanna ulama èkala' èsabâ' ka colo'na na'-kana' kènè'. Sè maso' partama kalè kalimat tauhid, sè maso' ka tabu' nèka tafa'ulan wa tabarrukan minal ulama, pas ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa ayyuhsina ismahu," pas nyamana pabhâghus, nyamana kajhâ' bân sarom. Nyamana ka du'a. Orèng mon ènyamaè, ènyamaè jhubâ', ènyamaè sapa? Ènyamaè tèkos. Iyâ, Allah bân arè. Kos, kos, tèkos. Yâ, adâ' enna' kos. Èca'na rèng bhuku' sè nga' teppa' ka malaèkat nolès dhâddhi tèkos ongghu. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi nyamana kajhâ' sampè', mon anyamaè nèka mènta bhâi ka ulama, makè ca' Arab mon ta' tao nyamana artèna amponè bânnèyan. Sèra pottrana? Hasya. Bu, mè' ghântheng? Èngghi, ngala'è kètab. Sèra nyama lanjhângnga? Hasyafah. Konco ngetthok jâ, Ka'. Sè binè' nèka? Oh, nèka Atun. Nyama lanjhângnga? Fa'rotun. Mèsem, Ustaz. Mè' mèsem, Kèyaè. Èngghi, fa'rotun nèka artèna tèkos. Dhâddhi asma nèka nyo'onnaghi ka kèyaè, ngghi, jhâ' nyamaè dhibi'. Jhâ' nèka rèng Madhurâ, rèng Madhurâ lambâ' lho, rèng Madhurâ mangkèn è compo' ghulâ ghi' ampo bâdâ, èmènta'aghi ka dhukonna. Nyamaè, Bu. Oh, iyâ, Lè', berubah. Lakè'. Rembi' arè apa? Senin. Oh, Senidin. Selasa, Seladin. Ya, sepora tuh, aku di Seladin. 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 Seporana Kak Din, bener. Bener, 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 bener. Haram seporana itu. Aduh. Cuma yang mau deh. Masih pantai umur dikit kita hidup. Ebbu, Suradin. Kemis, Isnadin. Jum'at, Jumadin. Bâgi lengkap ini, nah. Ah, bâdâ kabbhi, Kak. Bâdâ kèng conto nèka. Mon binè' Senin, Senin din. Macem mendhong kabeh, Bu. Selasa, Seladi. Rebbhu, Buradi. Kemis, Misnadi. Jumat, Jumati. Lah, makanya nama itu harus minta ke ulama. Ngghi. Jhâ' sampè' nyamaè dhibi'. Apa napa sebab? Nama itu adalah doa. Dan dipanggil dengan panggilan yang baik, orang yang bernama baik akan dipanggil pertama kali, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Orèng nèka kemudian bhâkal èpanggil kalabân nama sè ghântheng pertama kali. Nanti Abdullah dipanggil, Abdurrahman dipanggil, Ahmad dipanggil, Muhammad dipanggil, bungkel ta' èpanggil. Iya. Ah, ngoca' apa, Cok? Ana la kok pidato toron apa ya? Ada ngoca' apa mendung ben sandal di bawah itu. Ngoca' ada, iya, teppa' ngoca' ada. Ini pas lengkap deh ini, nah. Engki. Napa sè tadâ', sè tadâ' napa? Kelemmo', kelemmo' adâ' ya. Ya, kelemmo' lah, kelemmo'. Kelemmo' ta' èpanggil, Bu, dia. Ngoca' bungkel tapok kok di kita. Kelemmo' ta' èpanggil, ngghi. Sè dhâng-ghântheng èpanggil kabbhi. Bân polè mon nyama ta' saè nèka ta' osa è akhèrat, Pak. È dhunnya saos mellas, ngghi. Èngghi. Dhâddhi kèyaè, penceramah, ghântheng orèngnga, durri ghâghâ rèndhâng rajâ, aè panggil. Baiklah, para hadirin hadirat yang berbahagia, tibalah pada acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu Mau'izatul Hasanah. Anda ya biasa. Bâdâ mo' komong romo MC. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Mukarram, Hadratus Syekh, Hadratal Alim wal Allamah, Kiai Haji Kelemmo. Adâ' èlang kètabbhâ. Ngghi. Makè apa li I'anatut Thalibin èlang. Ta' patè berri' kaè. Korang sètan namanya nyama Kelemmo. Lo' berri'. Èngghi napa èngghi? Kèng makè ta' patè alèm, Bu. Mon parlo ghântengnga sa biyasa, ta' topa apa sakalè, kèng panèpanggil Al-Karim, Kiai Haji Khalil Yasin. Orèng wah penasaran, "Enga' apa ya?" Aduh, berbahani kènè. Ah, ngoca' kepan, tanya gua. Ngako-ngako sè kemma ghellâ' sè dhiyâ. Jhâ' ghulâ nèka pangajiân bânnè karo kanto. Pangajiân ka Banyuwangi, pangajiân dâ' ka daerah Lumajang, ka Jember, daerah Jhâbâ nèka sampè' ka Kalbinang. Nemmone ghulâ bâ ngoca', "Eh, bi' ghulâ nyangko rajâ sampèyan." Ghulâ nèko è YouTube macem sampèyan rajâ. Artèna secara kasar, sampèyan nè'-kènè' tadâ'. Bi' ghulâ kabâlâ ghulâ nèka sè nè'-kènè' orèng ngettok, Bu. Ta' betta sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, itu. Jadi orang tua peran yang paling baik. Makanya kalau ada anak-anak kita gagal di pesantren, jangan salahkan pesantrennya. Tidak ada pesantren yang mengajarkan ketidakbaikan. Adâ' pesantren ngajhâri kata perjuga'an. Adâ' pesantren ngajhâri ta' ghenna', èngghi napa èngghi? Pasèra? Al-ummu madrasatul ula, lingkup keluarga yang sangat mendidik. Mangkana, kalau anak kita ingin menjadi anak yang baik, soleh, solehah, perbanyaklah memohon kepada Allah. Yang kedua, berikan contoh yang terbaik di lingkungan keluarga. Rèng seppona torè pabhâghus, insyaallah. Yuk, kita lihat bagaimana ada namanya Al-Imam Malik bin Amir ibn Asim. Bagaimana namanya Muhammad bin Idris ibn Abbas As-Syafi'i yang terkenal dengan sebutan Imam Syafi'i. Ada lagi ulama yang bernama An-Nu'man bin Sabit yang terkenal dengan sebutan Imam Abu Hanifah. Ada lagi Al-Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hambal yang terkenal dengan sebutan Imam Hambali. Coba dibaca lagi sejarahnya dari buku guru-guru orang pesantren. Semuanya terlahir dari seorang perempuan yang luar biasa ketakwaannya kepada Gusti. Kabbhi nèka diawali dengan seorang ayah yang luar biasa dari kalangan keluarganya. Sampai Imam Ahmad ibn Hambal, bukan, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali itu punya adik namanya Al-Imam Ahmad. Kalau kakaknya Muhammad, adiknya Muhammad. Nèka adhi' nèka lebbi awwal-wali tèmbhâng kaka'. Napa alasanna? Sèttong, bi' rèng seppona èghibâ ka kabhâghusân ètto' sè nyama adhi'. Dhâddhi tergantung rèng seppo. Ana' nèka bhâkal saè, rèng seppo. Ana' ta' saè, orèng, ca'èpon sèra, bânnè ca'na ghulâ, Kanjeng Nabi sè adhâbu. "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap anak nèka lahir kalabân soccè, fa abawahu ayyuhawwidani. Maka mon bâdâ andi' ana' aghâma Yahudi, bapa'na sè aghâma Yahudi rèya. Au yumajjisani, sè aghâma Majusi bapa'na, au yunassirani, sè aghâma Nasrani bapa'na, au yumellenganihi, sè mamelleng bapa'na kèya. Au yumelleranihi, sè mameller padâ. Au yubangkesanihi, mon bâdâ bangkes padâ. Nèka hadis tadâ', kèng tambâi bi' ghulâ dhibi'. Sampè' rèng Madhurâ lambâ' adhâbu, "Hana caraka data sawala, mon ana' langka bapa' sè sala." Kalau sudah dalam lingkup keluarga saya, nah, sekarang guru akan membantu meneruskan kesaèan itu. Jelas ini? Di sampèyan cengeng ini kenapa kèng jelas, kenapa kèng ta' paham? Paham ini? Nanti guru, kèng mon ka guru nèka bâdâ sarat, dâ, Ka'. Guru ngajhâri bhâghus nèka bâdâ sarat, dâ napa? Santrè kodhu ajâgâ akhlak ka guru. Paham? Ana' di roma la ghântheng. Embu' la saè, bapa' saè. Dâpa' ka madrasah, pas ana' korang ajhâr ka kèyaè. Ta' kèra dâpa' èlmona. Alèm mon alèm, kèng ta' kèra barokah. Laèn, ghi. Èlmo nèka alèm bân barokah nèka laèn. Mangkana As-Sayyid Muhammad nèka adhâbu, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo nèka ghâmpang èkollè, Ka'. Bil mudzakarah. Li-bâli bhâi apal orèng. Èngghi napa èngghi? Kan li-bâli bhâi apal. Biar-biar na'-kana' kènè'. Yâ, jârèya lagu sakalèyan bhâi apal. Dâri Padang Arafat terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumrah, syarat rukun haji sempurnalah sudah, semoga menjadi haji mabrura. Ting tung, ting tung, ting tang, ting tung. Sakalèyan bhâi apa? Ghâmpang. Èkabâlâ, ngèco' nèka hokomma haram, bhâjâng nèka wajib. Èbânnè sakalèyan bhâi apal, bâ' manfaatta èlmo nèka. Lha, nèka sè parlo, ta'dhimul ilmi wa ahli, kodhu bâdâ sambungan ka ghuru. Mangkana As-Sayyid Muhammad menyatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo nèka èkaollè ghâmpang. Napa carana? Carana kalabân èolang. Tapè, "Wa barakatuhu bi ridhas syaikh." Èlmo nèka dhâddhi barokah, kodhu ollè ridhona ghuru. "Wa naf'uhu bil khidmah." Bân èlmo nèka bisa manfaat mon santrè nèka ngabdi, ngabhâktè dâ' ka ghuru. Bânnè kèng ta' alèm asakola nèka, mon dhân-bâdhân ka kèyaè alèm. Kèng coma èlmona ta' manfaat. Lha rèng Sorbhâjâ pas ngoca', "Nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger." Pènter mon pènterra kèng ta' bâri'-bâri' Menteri Agama coma ngala' 1 GB. Dari bantuan internet itu, ketika dikalkulasi menjadi 7 M. Onèng 7 M sampèyan. Mon kabelli cendhul ngembang bungku. Bânnè rèng bhukang sè korupsi 17 M itu. Jhâ' bâlâi hokom apal. Lah, mon la tao mè' korupsi, di situlah letaknya ilmu punya, tapi barokah tidak ada. Sehingga ilmu tidak bisa menjadi jalannya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, mandhâr na' poto kaulâ bân sampèyan èpasalameddhâ. Mandhâr na' poto kaulâ ajunan, ka ghuruna ngabhâktèya. Amin. Bânnè karo jhâ' ngetthok. Ujâ dong kèyaè mara ketthok teka leddhu' apa lha sih. Ca'na ghellâ'. Ta' tao ka ghâbây ngono. Kèng mon bâdâ ya rèng kapahèrasan nè ghuruna èngghi napa èngghi? Karo dhiyâ makè engko' tokan. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkana ghulâ lambâ' sering acarèta. Mon ro ikhtibar. Mon lambâ' nèko padâ koca' soro nadoman, nadoman. Mon mangkèn jhâ' cem-macem. Nadoman kana, nadoman kèng laguna demo, Ka', èngghi. Qala Muhammadun wa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala. Nyangku sapa ghuruna, jâ? Pola nyangku Abu Janda, kan. Ta' bettah kèyaè nyambit kèya dâri dâlem. Ta' ghâmpang malaè na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngibâ arè. Kasabâ. Otabâ kagetta jâ' entar. Jelas, èngghi? Orang tua pertama kali, lalu guru setelah itu. Kalau dua orang ini sukses, maka anak kita akan menjadi anak-anak yang berilmu, na' poto-na' poto sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, mandhâr ana' kaulâ sè ka'dinto jhughân sajjhâm lebbi kèran. Lanjut. Cè' padâna bhântang binè kakè, Lè'. Lanjut. Iyâ, mon sè è bâbâ lanjut tèttong. Mon sè è attas nèko ta' lesso ngara. Ta' èghâressa, kan? Ta' èghâressa, jhâ' ta' ngoca' sampèyan. Mon ghulâ jhâ' ngabhughâ colo', yâ. Korang èngghi. Yâ, jhâ' ngono. Ayo, jhâ' èngghi, yâ, gitu. Yâ, kèng mon sampè' 14 arè haram, jhâ' onjhâng. Ta' kowat sabellâs lebbâr kok. Ta' keburu panitia nèko torot. Ta' toman ghi-ghi ini tadi. Bapak Ibu hadirin, meskipun pertemuan ini singkat, mudah-mudahan oleh Allah bisa dijadikan ilmu yang bermanfaat. Tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ sè èangghep kasar. Nyo'on sapora, Ka'. Takut ada kesamaan nama ataupun peristiwa, maka ini hanyalah fiktif belaka. Kan mon sinetron kan sinetron juga. Demikianlah sekilas info. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita akan kembali setelah yang satu ini. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli kabhendherran nèka fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', asli kasala'an nèka ombâr dâri kaèntengan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ bhâsa sè mungkin masakè'. Makè la padâ Madhurâ, laèn, jhâu ampon, mungkin laèn tradisi, mungkin laèn bhâsa. Tako' ca'na rèng Bhângkalan la ya sopan, tapè ka rèng Bhugu' èangghep korang ajhâr. Tako' ka rèng Bhângkalan èangghep bhendher, tapè ka rèng Bhugu' èangghep kalèro. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu', tako' bâdâ bhâsa dân kaulâ sè èangghep nyinggung, sapora'aghi, Bu', ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' kaulâ sampèyan. Ta' man-toman. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Nyo'on sapora dâ' sadhâjâ sè bâdâ sala bân lopot. Nyo'ona palerressaghi dâ' ka lan-jhâlân sè langkong saè. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mandhâr lanjhâng omor bân tapangghi neng kasempatan sè laèn dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu kon tutup. Ini tutup, Bu. Asline compo' lo' toman nutupan, tokang bukka' ngedhok, Bu. Pengajian, to, Kak, tokang macana Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha, aina ma kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika kama nawwartas sama'a wal arda bi nuri syamsika abadan abada. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'na bikumus su' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadiyal hajat, ya mujibad da'awat, innaka sami'ud du'a. Rabbi ikhtimna bi husnil khatimah wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina min qawli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islam wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa jami'al hadirina min ahlis syarri wa ahlid dhayyi, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.